Alhamdulillah. Jazallahu muhadiruna khairal jaza. Baadiŋ misilimoolu, ali m be ŋa muhadiroo la kumakaŋo moyi le. Meŋ keta muhadiroo ti Fakeba Sise, a ye a kata baake, a ye kutu kata laa a kaŋ, a ye mawduwo ɲiŋ jaara, jaara ɲaa la meŋ ye a loŋ, alhamdulillah. Alamaa Ala ye a hakiloo tu a bulu. Ala maŋ ntolu fanaŋ ke la kumoo moyilaa ti. Ala maŋ ke la bulalaa ti a kendemaa nooma. Tooɲaa, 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 a ye laahidoo timmandi le. A ye laahidoo timmandi le. Aduŋ a ye wasa le fanaŋ. Ustaadoolu mennu ye ɲiŋ mawduwo dii a la, i la ikhtiyaaroo kaŋ, tooɲaa, tooɲaa, ŋa a loŋ ko saayiŋ i konoo faata le. Fakeba ye wasa le, wasa ɲaa ɲimmaa la, Alamaa Ala ye a fanaŋ wasa. Alamaa a la londoo yiriwaa la. Alamaa a la londoo kafu la. Alamaa Ala ɲaasilaŋo kafu la. Ala maŋ ntolu bee ke la Ala ɲaasilaŋ ti. Ala Maari, Ala ye n niŋ a bee nii bo arijanoo la. A ye baaroolu mennu fo, Ala ye m bee kii seema fanaŋ. Yoo, niŋ wo bota jee bituŋ, n kana waatoo taa baake, bayiri ŋa a fo ali ye ne sunkaroo le mu. N na muhaadir fulanjaŋo fanaŋ si microphone o yelemandi a kaŋ, wo le mu n faŋo karamoo maa ti, Fadilatu Sheikh Omar Keba Danso, m be microphone o dii la a la bituŋ ate la walaa daa, wo fanaŋ niŋ ɲiŋ na walaa daa fatata domandiŋ. Ate la walaa daa wo le mu ɲiŋ ti londoo la kummaayaa. Bayiri ŋa ɲiŋ kalamuta ko Panja ye karambuŋo le loo, ustaadoolu be londindiroo la jee. Panja ye karambuŋo le loo, ustaadoolu be londindiroo la jee, woto wo londoo a la kummaayaa, niŋ moolu ye wo loŋ, mennu ka i diŋolu kii naŋ karambuŋo to, a be sooneeyaa la baake puru ɲiŋ karambuŋo ye taa ɲaato. Wo le ye a tinna, ustaadoolu ye ɲiŋ nukta fanaŋ tomboŋ, i ko i si a dii n na karamoo maa la, ate fanaŋ ye jamaa kacandi wo la, ka a je ko londoo maŋ ke tujee feŋ ti. Londoo maŋ tu jee kabiriŋ kiilaa jamaanoo sallallahu alaihi wasallam. Londoo maŋ tu jee biriŋ saayiboolu jamaanoo, woto bii londoo la tu kooma, wo ye masiiboo meŋ saabu, n na karamoo bi naa wo yitandi la ali la, Ala maŋ ke la kumoo moyilaa ti, Ala maŋ n niŋ ali ke la bulalaa ti a kendemaa nooma. Ok. Yoo, Panjaay ka meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti, moo wo moo niŋ a be jaŋ, a be sundiŋ baŋ, a maŋ tara sundiŋ, a ye buuɲaa tabiroo ke a bee, a niŋ a la alimaamoo, aniŋ karambuŋo la ɲaatonkoolu ye buuɲaa tabiroo ke, moolu bee ka a je ko sunteyo be ke la jaŋ ne, niŋ a diyaata Ala ye. Yoo, niŋ wo janniŋ n na karamoo maa be walaa la. فليتفضل مشكورا مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. M be baadiŋolu muumee la bee kontoŋ na karambuŋo ɲiŋ to meŋ mu Hatta Bojang Islamic Institute. Kontondiroo kerekereliŋo be karambuŋo ɲaatonkoolu ye, aniŋ karandiŋolu la alifaalu. Kontondiroo kerekereliŋo fanaŋ be karamoo baalu ye mennu be maabeeriŋ jaŋ. Wo keta Sheikh Ibrahima Siise le ti baŋ, waraŋ Sheikh Moro Sane, aniŋ karamoo baalu mennu be karambuŋo to, aniŋ dindiŋolu la alifaalu fanaŋ mennu be maabeeriŋ, waraŋ mennu maŋ tara maabeeriŋ. Kontondiroo kerekereliŋo fanaŋ be muhaadiroo ye meŋ mu Sheikh Fakeba Siise ti. A la kawandoo nafaa warata baake. Niŋ ka a tara moolu be a lamoyi kaŋ niŋ hakkiloo la. A la bundaa mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti misilimoolu la ɲoo deemaa. A ye wo ɲoo deemaa ɲiŋ fo le, m be ɲoo deemaa la kuwolu mennu fanaŋ kaŋ, a ye wo fanaŋ fo. A ye bankeeroo fanaŋ ke sababoolu la, meŋ ka ke kuyaa niŋ konnanteeyaa sababu ti moolu teema. I maarii si i hakkiloo tu kuwolu to baake, a ye mennu fo. A ye haasidiyaa fo jee, a ye ka danna tambi i baadiŋ misilimoo la horomoo kaŋ, waraŋ ka baadiŋ misilimoo ka a niyo bo, aniŋ wo tanoolu meŋ si kuyaa niŋ ɲoo konnanteeyaa saabu misilimoolu dammaa teema. Meŋ bota diyaamu la fanaŋ kaaɲi, a ye a loo daameŋ to komi m be a wutu la wo le to. Ɲiŋ na walaa aniŋ kaaɲi la diyaamoo bee le be sooriŋ ɲoo kaŋ. Ka ɲoo deemaa. Ɲiŋ ye a yitandi n na a la diyaamoo kono, ɲoo deemaa be ke la meŋ na, wo le mu Ala batu kuwolu ti. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Wo ɲoo deemaa komi karambuŋo loota wo le. Pa Njaye, Alamaa Ala neema la a ma, a ye a la batoo la, aniŋ a la ŋaniyoo muumeo bee timmandi a ye. A ye a kata fo a ye ɲiŋ karambuŋo aniŋ moo koteŋolu ye karambuŋo samba naŋ jaŋ. I ye ɲiŋ samba naŋ ntolu le faŋo jaatoo la nafaa kamma jaŋ. Bari i ye a loŋ, Ala le be karaŋ na jee, Qur'aanoo le be karaŋ na jee, Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la sunna sahariŋo, wo le be karaŋ na jee. Wo karaŋo ɲiŋ a te timma noo la abadan, fo niŋ a maŋ ke deemaaroo ti, alifaalu, mennu mu dindiŋolu la alifaalu ti, niŋ karambuŋo dookuulaalu, biriŋ karambuŋo la management, aniŋ karambuŋo la karandirilaalu. Niŋ ɲiŋ maŋ ke doroŋ, karambuŋo ɲiŋ te taama noo la, a te taa noo abadan. Aduŋ misilimeyaa londoo aniŋ londi koteŋolu maŋ kiliŋyaa. I si moolu je londi koteŋolu, moo doolu, moo bee te wo londoolu ke noo la. Moo bee te ke noo la engineer ti, abadan. Naa. Moo bee te ke noo la plumber ti, ɲiŋ mecce kuwolu. Moo bee te ke noo la électricien ti, hani. Ɲiŋ bee moo bee te ke noo la, bari komi diinoo londoo, misilimoolu kiliŋ kiliŋ bee le be suulariŋ a la. Misilimoolu bee le mu. Aduŋ, m maŋ a loŋ fo moolu ka misilimeyaa, m feŋ baa be fahamuriŋ diinoo faŋo jaatoo la. I ye a loŋ problemoo be moolu bulu puru ka diinoo faŋo jaatoo faham. Doolu fee komi misilimeyaa danta meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti komi ko saloo doroŋ. Wo le mu misilimeyaa ti. Wo kamma la i ye a je ko saloo ɲiŋ baasi te a la, a maŋ jari karaŋ na. Bayiri niŋ alimaamoo tambita, alimaamoo doroŋ karanta, niŋ i salita a kooma, a be ko salita. Ɲiŋ be mutariŋ misilimoolu doolu bulu, i ye a je ko, komi misilimeyaa a maŋ jari komi karaŋ baa le. Niŋ saloo le wala danta wo la, i ye sali moolu kooma. Niŋ i maŋ meŋ loŋ, i suulata a la le, komi i ye moo doo kooli, i ye a ɲininkaa wo la. Ali a jiibee de. Ɲiŋ meŋ ne be mutariŋ misilimoolu feŋ baa bulu. Wo kamma la a garaawuta, i ye a je ko komi misilimoo ɲiŋ a maŋ jari, komi i maarii ye ke karannaa ti. Bayiri karannaalu wolu be soto la le, ustaasolu be soto la le, wo kamma la ite karandiŋ maŋ karaŋ, niŋ mobayiloo be i bulu, i si moolu kooli noo le i ye i ɲininkaa diinoo kuwolu. I maŋ meŋ loŋ. Bari wo fanaŋ be ke la i te i ɲininkaa la diinoo bee la de. Bari masalan, komi a maarii faamaa le faata, i be koori daa talaa la, sonkoo be wo kunna, a ye a je ko saayiŋ suulata le, bayiri sereŋo le ɲanta ɲiŋ talaa la. Wo kamma la i labaŋ ŋa moo doo koolaa, a fo n ye ko ɲiŋ be talaa la ɲaadii. A jiibee. Waraŋ ko misaali fo ali be siiriŋ dinkiraa doo la, ali ye ɲoo saboo ke, ite ko ɲiŋ, doo fanaŋ ko ɲiŋ, buree wusaate wo faa ke baa kooli. Ntolu be ɲoo saboo la ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Bari komi ite maŋ a je ko ite faŋo jaatoo ɲanta a karaŋ. Wo kamma la, wo ye moolu la lafoo dooyandi diinoo la karoo la. A diinoo londoo. Fulanjaŋ wo le mu ɲiŋ ti komi misaali fee diinoo londoo ate maŋ tara in practice. Komi misaali fee, niŋ i maarii ye diinoo londoo karaŋ, komi i bi taa meŋ na, i maŋ ke alimaamoo ti, waraŋ i maarii ye ke ustaasoo ti, bari komi dinkiraa to jee daameŋ ye a loŋ ko dookuu dulaa le, meŋ ye a loŋ ko i maarii be ke la manager le ti jee, waraŋ i maarii be ke la feŋ doo le ti, i ka meŋ ɲininkaa jee, wo le mu wo la certificate o, i ye meŋ soto Araabu karammoo to. Wo kamma la, ɲiŋ bee diinoo londoo, diinoo faŋo jaatoo fahamubaliyaa, muŋ ne mu diinoo ti. Aniŋ wo koolaa diinoo londoo fanaŋ na dookundiribaliyaa n na dookuu dulaalu to. Wo kamma la, i ye a je ko komi usaasoolu doroŋ ne mu, wolu le taa mu diinoo ɲiŋ ti, niŋ wolu ye a karaŋ baada baŋ ka alimaamoolu soto, n si loo wolu kooma ŋa sali doroŋ, niŋ ŋa problème soto ŋa wolu ɲininkaa doroŋ, bari nte a maŋ jari n ye ŋa diinoo karaŋ, a maŋ jari ŋa n diŋo karandi diinoo la. Ɲiŋ be mutariŋ moo doolu bulu misilimoolu kono, bari miiroo le meŋ ye a loŋ ko miira jawubaa. Wo kamma la muruŋ foloo, i ye a loŋ faŋo faŋo jaatoo, muŋ ne mu misilimeyaa diinoo. Niŋ i ye misilimeyaa diinoo jiibee, sariyaŋo waraŋ fiqhu, lonnaalu ye a talaa, talaa dulaa naani le mu. Talaa dulaa naani. Talaa daa doo, i ka meŋ too la al ibadat, Ala batoo. Talaa daa doo, wo le mu al muamalat, wo le mu transactions. Talaa daa doo ɲiŋ, wo le mu an nikah, meŋ be dondiŋ futuwo kuuɲaa ɲiŋ. Talaa daa doo al jinayat, meŋ be dondiŋ crimes. I si misilimeyaa londoo jiibee, waraŋ misilimeyaa konoo be fanuriŋ ɲaameŋ, a ye baluwo muumewo bee le kumbaŋ. Lonnaalu ko, Ala ye batoo farillayandi i kaŋ. Al ibadat, meŋ be ko saloo, meŋ be ko jakaboo, meŋ be ko suŋo, meŋ be ko hijoo, aniŋ meŋ niŋ wolu be mulunta ɲooyaariŋ. Bari wo ɲaa wo ɲaa, Ala ye hadamadiŋo diyaa, niŋ i ye ɲiŋ batoolu jiibee, komi sondomoo la kuluwo be jee meŋ warata baake, ar-ruh, niyo la baluwo be a kono. Ɲiŋ Ala batoolu bee, kiliŋ wo kiliŋ kono, niŋ i ye ɲiŋ jiibee, i be a tara la niyo la kuluwo be jee, niyo la cokoo be jee Ala la, al ibadat. Bari Ala ye hadamadiŋo dedaa, a ye a dedaa niyo niŋ jaatoolu. Wo kamma la niyo suulata baluwo la ɲaameŋ, jaatoo fanaŋ suulata baluwo la. Wo kamma la ɲiŋ bundaa doo naata al muamalat. I be baluu la le. Bari silaŋ fo hadamadiŋo be feŋo bee le be domo la baŋ? Jaabiroo meŋ ti hani. Fo a be feŋo bee le siti la baŋ, siti faanoo? Jaabiroo meŋ ti hani. Wo kamma la al muamalat naata, a ye a koyindi i ma, ɲiŋ ne be domo la, bari ɲiŋ doo te domo la, ɲiŋ ne be siti la, bari ɲiŋ doo te siti la. Business o fanaŋ, ɲiŋ ne be ke la, bari ɲiŋ doo haraamta le. A ye i karandi fanaŋ, i be baluwo ɲiŋ na ɲaameŋ, i be senoo le ke la, i be business o le ke la, i be jihadoo le ke la, jihadi naafuloo, i ye feŋ soto jee. Aniŋ meŋ niŋ wo be mulunta ɲoo la, a ye a landi i ye i be muŋ ne dookundi la, i be baluu noo la meŋ na, wo siloo la, aniŋ siloolu mennu ye a loŋ ko haraamta. Silaŋ, hadamadiŋo ye baluu, konoo faata, siti faanoo sotota. Niidiyaa doo be jee a suulata wo la, futuwo. Wo bundaa fanaŋ naata. A be a baŋ ke la fo ɲanta musoo bee le futuu la baŋ? Hani. Bari a ye musoolu yitandi i la mennu ɲanta futuu la, mennu haraamiyaata, a ye wolu fanaŋ bee fo i ye. Futuwo fanaŋ kono, a ye kewolu la hakoo fo, a ye musoolu la hakoo fo. Futuwo ɲanta tara la looriŋ ɲaadii le, misilimeyaa ye wo muumee la bee saata, a ye a bee kesemete. Konoo faata. Ɲaatoo la niidiyaa sotota. Hadamadiŋo si danna tambi noo le silaŋ. Niŋ konoo faata, hadamadiŋo si danna tambi noo le. A la niidiyaa, a ye a soto ɲaatoo la niidiyaa, a si danna tambi noo le. Ala naata a ye naaneyolu landi misilimoolu dammaa teema. Al jinayat, crime. Naa. Ɲiŋ tarata ka diyaamu wo la baake, a bundaa maama meŋ be dendiŋ faaroo. Ala ye a landi sariyaŋo. Niŋ i ye moo faa, i ɲanta i faa la le. Niŋ a keta tawoo kaŋ. Niŋ a maŋ ke tawoo kaŋ, ɲiŋ ne be jee, ɲiŋ punishmentolu be jee. Niŋ i ye moo la feŋo suuɲaa, ɲiŋ ne ɲanta ke la i la. Niŋ i ye moo jeenoo ke, ɲiŋ ne ɲanta ke la i la. Aniŋ feŋ koteŋolu. Ɲiŋ kamma la, wo si ke naanewo ti, i maarii ye kana danna tambi wandi hakoo la. Niŋ i ye ɲiŋ jiibee, ɲiŋ naanoo muumee la bee, ali a jiibee. A konoo fanu baata le, wallahi. Ɲiŋ konoo fanu baata, misilimeyaa diinoo naata, ɲiŋ ne ka kara ɲiŋ naanoo. Niŋ i ye ɲiŋ jiibee, ɲiŋ mu sistemoo, diinoo ɲiŋ mu sistemoo le ti meŋ ye a loŋ ko a be completely. Bari wallahi, a be looriŋ meŋ kaŋ, wo le mu londoo ti. Hani ŋa a fo al ibadat, Ala batoo dammaa, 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 wo londoo konoo fanuta baake. Saloo londoo, saloo londoo. Seedeyaa fuloo koolaa feŋ te jee meŋ warata meŋ be ko saloo. I te ke noo la misilimoo ti, a ye a tara i maarii maŋ sali. I la saloo te beteyaa noo la fo i si saloo ɲiŋ karaŋ. Woto silaŋ, i ye a la misilimeyaa londoo, misilimoolu bee le ɲanta a loŋ na. Bari misilimoolu bee le ɲanta sali la. Misilimoolu bee le ɲanta a loŋ na i be sali la ɲaameŋ. Wo kamma la, misilimeyaa londoo, moo le te kaariŋ noo wo la a ma, maadaama a maarii mu misilimoo le ti. A maarii mu misilimoo le ti. Bari niŋ i ye misilimoolu la alihaaloo jiibee, hani ɲiŋ Ala batu kummaa meŋ ye a loŋ ko a mu saloo faŋo le ti, jelu le be jee misilimoolu kono meŋ faŋo ye a saliɲaa le loŋ? Wo dooyaata. Niŋ ka a tara masalan, i loota le i ye poliisoolu le londi dinkiraa to, siloolu kaŋ. Junctionolu to, three junctions, five junctions, four junctions. I ka moolu examine meŋ na, wo le mu sali kuuɲaa. I ye naa, i ko, i te tambi la jaŋ fo ŋa i ɲininkaa saloo la kiitiyo. Saloo la tunkuŋo mu jelu le ti? I maŋ a fo i ye saloo la tunkuŋo mu muŋ ne ti. Saloo la tunkuŋo mu jelu le ti? I maŋ wo loŋ. Niŋ i ko ɲiŋ nankam kare, i ko saloo la tunkuŋolu, i fo baŋ? I fo baŋ? I la miira fo i be examoo paasi la. Ite maŋ saloo faŋo jaatoo la tunkuŋolu loŋ, luŋ wo luŋ i be meŋ ke kaŋ, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, sali waati luulu tiloo kono. Sali waati luulu. I maŋ a loŋ. Hani i ye i ɲininkaa saloo kono, tiloo kono, Allahu akbaru jelu lem, sali waati luuloo, moolu ka Allahu akbaroo meŋ fo, Allahu akbar jelu lem? I maŋ a kontoo loŋ. Allahu akbar 94. Sali waati luuloo kono ka wo le fo jee, 94. Saloo kuuɲaa. I bota jee, i ye i ɲininkaa saloo la sartoo mu jelu lem? I maŋ a fo noo. Saloo la sartoolu mu muŋ ne ti? Ite faŋo faŋo jaatoo maŋ a loŋ saloo la sartoo mu meŋ ti. I be sali la, i siyo be sanji 50, i maŋ a loŋ saloo la sartoo mu meŋ ti. Hani sarti kiliŋ i maŋ a loŋ. Hani sarti kiliŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ye i faŋ jiibee, i be a je la komi wala m mu misilimoolu ti, bari m buka taa kuu. Moolu ye i koo dii diinoo londoo la baake. A maŋ jari i ye feŋ na. I maŋ a je ka ɲiŋ ye meŋ fo, wo mu a taamanseeroo kono doo le ti. Denduŋ diinoo te tara la ɲiŋ bankoo ɲaa kaŋ abadan. Bari diinoo lonnaalu, wolu le be ntolu niŋ Maariyo teema Ala. Itelu le ka loo ɲaato ka n salindi. Ala la yaamaroo, itelu le ka a londi bankoo ɲaa kaŋ. Wo kamma la, kiliŋ wo kiliŋ, i maarii si nuutoo siyaa ka diinoo karaŋ. Bayiri a mu i kunna waajiboo le ti. Ala batu wo Ala batu, niŋ ka a tara ko de misilimoo ɲiŋ, i lafita meŋ ke la, a be ke la i kunna waajiboo le ti fo i si a karaŋ, a ka beteyaa muŋ ne la aniŋ meŋ ka a tiɲaa. Niŋ i bi taa hijoo le la, ite misilimoo, a be ke la i kunna waajiboo ti fo i si hijoo karaŋ. Niŋ i mu naafulutiyoo le ti, i be jakoo bo la, a be ke la i kunna waajiboo ti ka a loŋ jakaboo ka ke ɲaameŋ. Ala batu toomaalu fanaŋ be wo le ɲaama. Diinoo londoo, Ala ye a kanu. A ye lonnaalu, a ye i kanu. Bayiri itolu le be looriŋ diinoo ka a kanta. Diinoo la poliisoolu mu itolu le ti bankoo ɲaa kaŋ. Wo kamma la misilimoo kiliŋ wo kiliŋ, niŋ ite maŋ ke lonnaa ti, I ye wuluudiŋolu mennu Ala ye dii i la, i ye katoo ke ɲiŋ kamma la i be wolu karandi la ɲaameŋ, i be karambuŋo maakoyi la ɲaameŋ. I ye ɲiŋ karambuŋo samba la ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a mu nooroo le ti saatewo ye, a mu hayiroo le ti aniŋ barakoo le ti maafaŋo ɲiŋ. Wo kamma la ali ye diŋolu bondi, ali ye i duŋ karambuŋo to, ali ye mennu dundi jee fanaŋ, ali ye kummaandiroo ke i la londoo la. Ali ye a je ko siniŋ sooma ɲinnu le mu ali la kiisoo sababoolu ti. Ali la kototaa Ala maafaŋ na, ɲinnu le mu sababoolu ti. Hani ka a tara i maŋ ke naafulutii le ti, niŋ i wuluudiŋo keta naafulutiyo ti, a ye naafuloo dii i la duniyaa kono jaŋ, wo mu duniyaa doroŋ ne ti. Bari ɲiŋ dindiŋolu, i si i nafaa duniyaa kono jaŋ, laahira nafaa ye tambi wo le. Wo kamma la ali ye katoo ke. Bari hani baamusoolu lem, bii tiloo ali ka meŋ kata noo wo ka siyaa. Ali ka tekoolu laa. Wo kamma la ali diŋolu meŋ ka laa tekoo to, ali kana a bee dundi duniyaa kuwolu doroŋ kunna. Laarambaalu, aniŋ siirambaalu, aniŋ riidoolu mennu daa be jawuyaariŋ, aniŋ tapewolu, aniŋ bunkono jooraŋ koteŋolu, ali kana a daŋ wo la, ali ye feŋ bondi jee, ali wuluudiŋolu la karaŋo kunna, ali ye a dundi jee. Wallahi, ali ye feŋ wo feŋ dundi, a si ke ali ye sadaa ti, a si ke ali ye baraajoo ti. Bari i maarii kana naafuloo soto, naafuloo i baloo bala doroŋ, ɲiŋ baloo mu tumboo, wolu le ka a domo. Wo kamma la niŋ i maarii la suuloo maŋ ke feŋ ti fo baloo la ɲara feŋo, ite maarii hakkiloo maŋ wara baake. Bari i ka a balundi meŋ ye, wo le mu tumboolu ka a balundi wolu le. Haqiqatan. Ali ye dindiŋolu, musoolu niŋ i ye i daa ke kuu meŋ to, jamaa jamaa i ka wo muta ɲoo fee le. Keebaa, faa keebaa la mawudoo be dendiŋ meŋ na ɲoo maakoyiroo, kamma la ali ye kafu, ali ye maakoyiroo. Bayiri a fele bii tiloo, kee jamaa be jee diinoo tu alitolu le bulu. Niŋ Isilaamu karambuŋo to, i killiroo ko ko alifaalu ye maabee. Ite kewolu je le niŋ i si maabee, musoolu doroŋ maabee jee, bayiri Araabu karambuŋo lem, bayiri daara lem, bayiri tankari dulaa lem. I buka feŋ je jee niŋ a maŋ ke musoolu. Kewolu bee be siiriŋ, bari wolu ye i la, i jamaa be jee, wolu ye i faŋ siyaa diinoo kuwo ti le. I ye a je ko time waste le faŋ faŋo jaatoo mu. Niŋ ka a tara ko i jali doo le kumandi, soo be dulaa to, dennu si maabee jee. I si ke Petronas, i si a patronize, i si i la naafuloolu bondi jee, i si teebuloolu saŋ, hani ka a tara ko 150,000 nem. I si a bee bondi jee, bari niŋ ka a tara ko diina kuwo lem, hani, i daa te a kuu to abadan. I maŋ a kummaayandi. Wo kamma la alitolu musoolu, alitolu mennu ye ali bula diinoo kuuɲaa niŋ kawandi kete ka a fo ali ye taa jee. Ali ye kummaandiroo ke diinoo kuwo ɲiŋ. Wallahi, a si ke ali ye baraka ti, a si ke ali diŋolu to baraka ti. Ali diŋolu la karaŋo, ali ye i maakoyi, niŋ i futata suwo kono, ali ye kuluuɲaa ɲiiɲandi. Alitolu le mu kuluurilaalu ti. Alitolu le niŋ dindiŋolu ka tara suwo kono. Wo kamma la, ali ye dindiŋolu, ali ye i kariha, ɲiŋ kamma la i be karaŋ na ɲaameŋ. Ali ye i kuluu daajikoo kendoolu kaŋ. Ali ye i la fintoolu kanta, ali ye i la sitifaaroolu kanta. Ali ye i la seneyaa kuuɲaalu kanta. Ali ye i la karaŋ kuuɲaalu kanta. Siniŋ sooma, niŋ i be moo nafaa la, a foloo foloo wo le mu alitolu wuluubaalu. Wuluubaa la palaasoo warata. A daa la effect warata diŋo la karoo la baake. Diŋo la barakoo, a niŋ a la barakantaŋyaa, baa ye noobaa soto jee. Baa ye noobaa soto jee. Ali ye moolu mennu je duniyaa kono jaŋ, i malata. Biriŋ lonnaa kundaa lem baŋ, waraŋ duniyaa palaasi tiyolu, a feŋ baa niŋ i ye a jiibee, i be a tara la baa kendoo le be a kooma. Wuluubaa kendoo. Wuluubaa kendoo. Wo kamma la ali loodulaa maŋ dooyaa misilimeyaa kono. Dukare, ali ye kafu karambuŋo moolu ma, ali ye a karandi, wo diŋo la baraajoo, a ye feŋ wo feŋ loŋ. Nka ali ye a je ɲiŋ sunkaroo kono, dindiŋolu ka moolu naafilindi jaamaŋolu kono. Niŋ i diŋo keta moo ti, a ye Qur'aanoo tanka, a ka moolu naafilindi ɲiŋ suutoo naafiloo, A ka baraajoo meŋ bee soto, a jiibee moo jelu le mennu ka tara i kooma, i be suutoo balundi la, i be Ala daani la ɲiŋ waati kummaa baa, meŋ mu Laylatul Qadr, ka a ɲiniŋ n be ɲiŋ waati kummaa, ite fanaŋ diŋo ye tara wolu kono, meŋ ka Qur'aanoo, a ka loo moolu ɲaato. I ye a loŋ a mu kuu baa le ti de. Kuu baa. Aduŋ ite le ka a la karambuŋo joo, fo i maŋ lafi i fanaŋ ye tara wo moolu kono baŋ? Ŋa a loŋ ko m bee be lafi la wo la le, i maarii ye tara wo kono. Wo kamma la i faŋo le be tawsiri la ɲiŋ dindiŋolu la karankuwo la, ali ye karambuŋo, ali ye a maakoyi. Siniŋ sooma be ke la m bee tinee ti, siniŋ baluwo kono jaŋ, aniŋ laakira baluwo, Alamaa Ala ye a ke wo ɲaama. وصلى الله على سيدنا وآله وصحبه وسلم. Ibrahima Cissé. Imam le? Ngo, ngo, isiŋo. A feŋ ke domandi, feŋo le ya. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yoo, tentoo be Mansoo ye, daafeŋo bee Maariyo. Meŋ ye ntolu mantaa be ɲiŋ diinoo la, a ye n kanda ɲiŋ sila kendoolu. Woto m be kiisoo niŋ neemoo daani la n na kuntii baa ye meŋ keta Muhammad ti, sallallahu alayhi wa sallam. A ye kiisoo niŋ neemoo jindi ate Muhammad kaŋ, aniŋ a la mantoolu kaŋ, aniŋ moo wo moo bulata Muhammad nooma fo janniŋ ali be bankoo ke taa la luŋ meŋ. Woto bii keta ntolu ye kontaani luŋ baa ti. Ka a tandi wuluulaalu la ko, ɲiŋ mu n ɲe kontaanoo le ti. Ka bo biriŋ karaŋo dati waati foloo, niŋ n ye a feefee fo ka naa bula ɲiŋ ɲaa labaŋo la. Tana maŋ soto n niŋ i teema. N niŋ dindiŋolu ye karaŋo ke fo ka naa bula bii la. Moo maŋ faŋ kono, alhamdulillahi rabbil alamin. Woto ntolu ɲanta ŋa Ala tentu baake. Ɲanta ŋa Ala tentu, tentuwo be danna siiriŋo la. Bayiri atolu le ye ntolu tomboŋ ka n ke ali diŋolu karandilaalu ti ɲiŋ karammoo, meŋ keta Fakebaa ti, karammoo la ɲaatonkoo, aniŋ Abdallahi, wo le mu nte faŋo ti, aniŋ Ustaz Aisa. Ustaz doo fanaŋ be jee, i ka a meŋ Ibrahima Manka. Bari Ala naata a ke wo naata taama ka taa karaŋo la Libya. Woto m be Ala daani la a ye tankoo la jee, fo Ala si a maakoyi jee, a taata meŋ ɲinoo la jee fanaŋ fo a si a soto. Woto hani kabi, m be diyaamoo doo fanaŋ dii la n na imaamu la jaŋ, meŋ keta Imaam Sane ti, Imaam Moro Sane, puru a fanaŋ si jamaa kontoŋ. Imaam, falyatafaddal mashkur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ŋa tankoo ɲiniŋ Mansa Tallaa bulu ka n tanka Seetaani ma meŋ mu bere labuŋ feŋ ti. N be a foloo la ate Mansoo toobarakoo la duniyaa neemoo tiyo a la, laakira neemoo tiyo a la. N be a tentu la daafeŋolu bee Maariyo. Wo koolaa n be kiisoo niŋ neemoo daani la n na annabiyomoo ye, n na kuntii baa, meŋ too Muhammadu ti, aniŋ a la moolu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ moo wo moo bulata wolu nooma fo janniŋ Mansa Tallaa bankoo ke taa la. N be n na muhaadiroolu tentu la, n be i jayi la. I ye kumoolu meŋ banke jaŋ, a be Ala ye wo le ɲaama. Ala maŋ ke la moolu ti mennu ye a loŋ ko i ka kumoo moyi, i ka bula a kendemaa nooma. Muhaadiri foloo, wo ye meŋ fo, m bee ye a moyi le. Muhaadiri fulanjaŋo, wo fanaŋ ye meŋ fo, m bee ye a moyi le. Muhaadiri fulanjaŋo la bancewo, niŋ a tara nuŋ ko n keta moolu ti mennu ye a loŋ ko n ka a la kumoo moyi, A ye susundiroo ke meŋ na, wo le mu dindiŋolu la karaŋo, ŋa a kata baake. N na ɲolu, a ko ali kana a bula a ye kee kundaa dammaa bulu. A ye kee kundaa la kumoo fo jaŋ ne, niŋ i ye a jiibee jaŋ maabeelaalu, mennu, musu kundaalu, wolu le siyaata kee kundaa ti. Anduŋ kewolu niŋ musoolu bee le be jaŋ. Anduŋ bee le diŋolu mu dindiŋolu ɲiŋ ti. Bari muŋ ne ye a saabu musoolu siyaata kewolu ti? A si ke noo lanjuuroo be kee kundaa, bari niŋ lanjuuroo be jee fanaŋ, musu kundaa fanaŋ ye lanjuuroo soto le. Bari muŋ ne ye a saabu musu kundaa ye i la lanjuuroo landi, wo le naata, kee kundaa maŋ i la lanjuuroo landi noo puru ka maabee? Korosiroo be jee. Woto wo kamma la n na ɲolu, ali a kata baake, ali diŋolu la siniŋ saamoo, ali ye feeroo ke jee, a ye beteyaa. A la ɲiŋ kuma mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko kuma baluuriŋ ne mu. Bari bii kunta fanaŋ de. Niŋ i ye a koroosi ɲiŋ lonnaa baalu mennu too bota ɲiŋ misilimeyaa londoo kono, jamaa jamaa niŋ i ye a ɲininkaa, i si a fo, niŋ i ko i ka a faa le, i si a fo i ko a faafaata le. A baamaa wo le loota a sintandiŋ fuloo la, fo a ye a je ko a diŋo karanta, a ye misilimeyaa ɲiŋ londoo loŋ, fo duniyaa bee be a too fo la. Woto niŋ a ye ite maakoyi, ite naa, ite meŋ be jee, i keemaa be baluuriŋ, woto i fanaŋ maŋ kori wo la. Ɲiŋ diŋo kee faata le, a loota a sintandiŋ fuloo la, fo a diŋo karanta, fo a keta lonnaa baa kataŋo ti. Ite keemaa be jee. Niŋ a maŋ hamoo soto puru a diŋo la karaŋo la, bari a ka kuu doo ke le. Yoo, ite fanaŋ, niŋ i keemaa be kuu doo la, ite fanaŋ ye hamoo soto i diŋo la karaŋo la, fo i ye a je i diŋo ye karaŋ. N na ɲolu, ŋa a kata baake, ali a kata baake. Moo wo moo i diŋo la siniŋ saamoo, i ye a kata baake, i ye loo wo la. Muhadara fulanjaŋo la kumoo ɲiŋ kono, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa be daameŋ to, diŋolu mennu ye a loŋ ko i ye wirikinteyaa soto, imma naafuloo la karoo la le mu baŋ, londoo la karoo la le mu baŋ, maraloo la karoo la le mu baŋ, n ka a fo meŋ ye mansayaa. Niŋ i ye a kisikisi baake, a ko i be a tara la baa kendoolu, wolu le ka tara i kooma. Ɲiŋ kuma fanaŋ mu kuma baluuriŋo le ti. A dooyaa baata moolu kono le, meŋ ye a loŋ ko meŋ taa ka beŋ a ye, bari a baamaa maŋ ke sabarilaa ti, a baamaa maŋ ke muɲalaa ti, a baamaa maŋ soŋ bataa la. A dooyaata moolu kono, wo dooyaata moolu kono le. Meŋ siyaata, wo le mu ɲiŋ ti ko, kaari mu lonnaa baa le ti de. Bari ɲiŋ baa bataata. Ɲiŋ baa ka sabari, ɲiŋ baa muɲata. Kaari mu naafulutii baa le ti de. Bari ɲiŋ baa ka sabari, ɲiŋ baa muɲata. Kaari mu mansa kewo le ti. Ɲiŋ baa, ŋa a loŋ fo a ye ke teŋ ne. Ɲiŋ baa ye bataa meŋ ke. Ɲiŋ mu kuma baluuriŋ ne ti. N na ɲolu fanaŋ si i hakiloo tu wo to. Niŋ meŋ lafita siniŋ saama la, i be a kata la le. Meŋ lafita siniŋ saama la, i la dimbaayaa ye baraka, i la dimbaayaa la kuwolu ye yiriwaa, i be a kata la le, i ye sabaroo ke, i ye muɲoo ke. Ali ŋa n daa duŋ diŋolu la karaŋ kuwo to. Musu ɲaamindiŋ baa, wo le meŋ ye a loŋ ko a ka laa a diŋo faamaa kaŋ, i ka a diŋo kuluu kuu kende ke. Niŋ faa taata dookuu dulaa to, dindiŋo buka soŋ taa la karambuŋo to. Tili kiliŋ, fula, saba, fo lookuŋ. Niŋ dindiŋo buka taa karambuŋo to, jamaa jamaa meŋ siyaata, baa ka a loŋ ne ko dindiŋo buka taa karambuŋo to. Faa le buka a loŋ niŋ a maŋ ke korosirilaa ti. Faa, wo buka a loŋ niŋ a maŋ ke korosirilaa ti. Ŋa a siifaa je n ɲaa la, somandaa wo somandaa, dindiŋo ka i paree, a ka uniformoo duŋ, a ka naa a faa kaniŋ lonki la, a faa ka lonki sika ka a dii a la. Niŋ faa taata, a te uniformoo bo, a ye taa a la saatoo kono. Saayiŋ a bo la kuu kalama temboo meŋ na. Wo tumoo, examoolu keta fo examoolu banta. Resultoolu fintita. Fo a ye a ɲininkaa la resultoo, a ko a ye ko, ntolu la teacher meŋ ɲanta resultoo dii la, i ko wo taamata le. A taamata jee, a taamata ɲaami, wo taata ntolu la karamoo to meŋ si, i ko, a ko n na classroom teacher dammaa resultoo be wo le bulu. Nduŋ ko a taamata le. Saayiŋ a bi naa waati jumaa? Karambu yeloo. Fo a ko karambu yeloo, ko karambu yeloo fanaŋ te a baayi la. Karambu yeloo waatoo siita. Fo a ye a ɲininkaa, a ko a ye ko a maŋ naa. Fo a ye moo doo kumandi, a ko a ye ko, ite ɲiŋ ɲolu la karamoo to, a si ke noo kuu doo le be jee ɲiŋ maŋ meŋ fo n ɲe. Fo karambu joo le be a la baŋ, wo ye a saabu i ye a la result sisi baŋ, n maŋ a loŋ. Bari ite ɲiŋ je i ye a kisikisi baŋ. I ye a ɲininkaa. Biriŋ a taata principaloo ye a ɲininkaa, a ko a ye ko, kaari le ye n kii naŋ, a ko a dimmaa a la resultoo, a maŋ wo le fintindi noo. Nduŋ a maŋ a loŋ meŋ be jee, fo karambu joo le be a la baŋ, fo muŋ ne baŋ, n maŋ a loŋ. A ko a ye kaari, a ko a ye haa. A ko a ye n batu. A taata a la bukoo koma naŋ, a ye bukoo yele. A ko a ye ɲiŋ faamata naa karambuŋo to biriŋ first term. A buka naa karambuŋo to. A buka naa karambuŋo to, a ko a ye first term examoo de, a dunta wo la le. Bari second term examoo a maŋ duŋ wo la. A buka naa. Anduŋ mennu ka a soto, mennu ka kayitoo soto, i boyita, i maŋ boyi, mennu dunta examoo la, wolu le ka a soto. Bari meŋ maŋ duŋ examoo la, wo te a soto noo la ko. A ko a ye haa, a ko a ye yoo, taa i ye wo fo a faamaa ye. Bari baa wo ye a loŋ ne ko ɲiŋ buka taa karambuŋo to. Baa ye a loŋ. A ye meŋ kii jee, baa naata, biriŋ wo naata, baa ye a loŋ ko i ye wo kii ɲiŋ ne la. A lafita a fo la ko, i ye a feŋke, i ye a sutura, bari a maŋ a je wo ɲaato. Wo ka a fo a ye ko, haa, n naata le de, bari ko, ɲiŋ buka taa karambuŋo to, biriŋ first term bota a la, a buka taa karambuŋo to. Second term moo bee kew, a buka taa karambuŋo to. Fo a ko biriŋ karambuŋo daa yeleta, luŋ wo luŋ m be lonki sika la, m be a dii la ɲiŋ ne la. Yoo, biriŋ second term bota a la, ate buka taa karambuŋo to. A ko a ye ko mansa, principal ye wo le fo n ɲe de. A ko a buka taa karambuŋo to. Fo a kamfaata. Ka a yitandi baa la ko ite le be ɲiŋ kooma. Ɲiŋ buka taa karambuŋo to, i ye a loŋ a buka taa karambuŋo to, ite ye a loŋ ne, bari i maŋ soŋ na a fo la n ɲe. Niŋ ite maŋ kuu noo jee, muŋ ne la i maŋ a fo nte ye? Luŋ wo luŋ m be lonki sika la, m be a dii la ɲiŋ ne. Ite maŋ kuu noo jee ka a fo ko a buka taa karambuŋo to. Muŋ ne la i maŋ a fo n ɲe ko ɲiŋ buka taa karambuŋo to? N ko ite ka lonki dii kenseŋolu ke ɲiŋ na, a buka taa karambuŋo to.